Azul, ansuf ar la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. Am akken tuɣem tanumi, d la chaîne i d-yettawin ɣef uẓuɣ d ttelqim d lxedma n tebḥirin s umata. La vidéo n wass-agi, nusa-d i wakken ad nadi ɣef les asperges, igad mi qqaren s teqbaylit isekkimen. Hata. Ttmeččan s tmellalin, ad qlin di zzit, wa ad sen-txedmeḍ timellalin. Wa Salem, i kečč tufiḍ? Zid ziɣ, zid ziɣ la caméra. La. Ana ziɣ anda i twalaḍ. Atan wayeḍ. Ah, kečč d uḥric a Salem. D ayen yellan di lkuẓina. Ad nadi ukessar-inna. Atan a Ɛmer. Ay d-txedmeḍ s yicrikat, tebḍa akka s yicrikat. Hata. Kkes-d wayeḍ-agi. Voilà. Akkenni. Nɛeddi syagi. Teɣliḍ, ah. Atni, anda? Sidi ma d win, aha, ma d rqiq fiḥel. Atni, atni. Atan meḥbes-itt, ɛellan ma dagi, ha. Atan yella yiwen dinna. Tikenzi. Twaliḍ a Ɛmer? Anda? Dagi. Ya si Salman, wali ɣur-k, ad twaliḍ ma d winna. Wali ma d winna, neɣ Dagi. Cfiɣ yella yiwen dagi. Anda? Ala, wahi mačči d win. Atan yella, atan d wagi umi tecfiḍ, atan. Kkes-it-id syagi. Ẓriɣ si. Tikenzi, ayyan. Ruḥ. Ɛmer atan yella dagi. Aǧu akka i d-kkseɣ. Ah. Cbiḥ bezzaf mecṭuḥ. Lḥun. Ah, qlil. Oui. Aǧǧa nruḥ ad t-nwali. Dinna, atni dinna zdat-k. Ruḥ kkes-iten-id ɣiwel. Wagi. Dadda Ibrahim. Wagi. Aǧǧa-k-id. Anwa? Wagi. Rǧu xir. Aṭas i yellan. Wali kan, wali kan ma d-yecɣel s. Atan wagi. D wigi neɣ ala? Anta? Wi. Mais wagi d arqaq, kkes-as tarqaqt-is. Ata, wagi rqiq. T-id-nekkes. Wali ziɣ annect ternast. Wali ziɣ attan ternast. Wali ziɣ annect ternast. Tufa iman-is. Mačči d wahi, tnin wi. Ẓẓun-ten am uẓu les asperges-agi. Llant tebḥirin i ixeddmen les asperges. Snuzun.